Pe tusa le 5 valvalu i le 5 fitu o tila mo i le lalulangi fo. Ua lata il fai unga lona soifua, ua whamanuia le perfecta o li aila na whanau, ma whamatala atu fufuanga le fia le atua. E tusa mea tonu na tutupo lo tusia le tusia mamona, o stasi mon mau ia Yesu Kiriso. Iosefa, na polo hai au le ali e whai paptusi mai ua mea, mo le au hina o tato tangata. Ni whai, Iakopo, tangata uma o mai. E fia tane o ta mai auto. Sa ova ai e se whaalinga. Ua au iloa ai, ua whaau matia i Jerusalema. Ma ana tātou no nofo i pēi Jerusalema, tātou te whano foi. E ui o tātou pōpuanga, o tātou maua se lauele ele o folfolanga. O se lauele ele o sili o na lelei i isi lauele ele uma. O le mea lea, o whapai aina lelei lauele ele mo ia o le au mai i ai e leli. La whai lātou te tausia ana polo inga. O le lātou manuia i lungo le lauele ele. Ai whauta. Ha o mai le taime e whai ti ai lātou i le le tali tonu. Ina ua uma leo na lātou mau o whamrianga te tele na wā mai le ao leli. I le aso lātou te ena i le pa ia te o tasio Israelu. Le mesia moni. No lātou tongiola mo lātou atua. Whauta le ha o mai o lātou lunga whamsinonga a ia. O le ua tonu. Ala mai ia, matutu lai mai le fuefu. Ma whaalonga mai upu a se matua te tete. Sama mawhatele lo loto el whanonoa. Sa au fefe i le maa au tau loto. Ne ia fio mai le li i le o tau atua. Ia au tau lunga i le ato o toa lona to sa. Ina ia vavai ese o tau. Ma whaau matia e whawau. Aua le toe fau vale i lo o touso. O le ua mamalu, wana wa ainga. Ma o le ua avea o se au penga. Ia au le atua. Ina mai o i tātou i le lau le ele o le folfolanga. Awa ana le ai o ia. Po ua tātou whano i le fia ai i le vau. E ui lea sao tau sa ile ave ese lo naula. Io e sa mawhatia o ia i whanonua tele o no outou. Ai a whai tau tele whalongo ia te ia. O te ave ese lau whamnuianga mua mua. Ma le a mau i lunga o ia. Ale ne Iakopo. Tama. O stau tala atu ia te oe. Oe la ulu matua na whanauina. Ia solo popo ngai le vau. Ua ei loa le sili ese o le atua. Mao le aia whapa ieina o popo ngā mo o manuia. Ua au i loa wa tongi la ina oe. Ona le mea tono lau tongi ola. Masa eva ailo na mamalu lau talabou. Ona o atu tusa le nganga. O ana nafi i le aso ma le whawawau. Ma ua sau nia le ala mai le pa ua le tangata. Ma ua maua fua le o le tanga.
Ma ua lava le o ina o tangata ua lato I loa ai lele lei mai le leanga. Ona o le tulafono faletino sawapai ese I lato. Ona o le tulafono faleanganga ua whano I lato mai I mea ua lelei. Ma ua pangatia e whavavau. O le mea lea, o le tongi ola, e o mai maala mai I le mesia pa ia. Ona ua tumu o ia I le alofa tunoa ma le ukumoni. Pa au tau ofu atu e ia o ia lava o se taulanga mo ngasala. E tali airi unga o le tulafono. Mo I lato uma o e ua ia ai le lotu momo ma le anga ngasala mo. O le mea lea, ua ta agua te rea I le whailo ato nei mea I tangata o le lalolangi. Ia kopo, hele mawhai se tangata o na mau I le awhio anga o le atua. Wangana ai ua hala atu I ngaluanga, ma le alofa muti vale, ma le alofa tunoa le mesia pa ia. O lea ua tu ina mai lalo lona soifua, e tusa mana le tino, ma toi ave e ala I le mana o le anganga. Ina ia mawhai o na ia whatau nuina le church tu mai o e uoti. E le ave ai o ia ma le e mua toi tu mai. Ona e ao lava ina iai se whaafea ngai o mea uma. Tama, ai se o? Ana le whaapea. E le mawhai. Ona iai o le amio tonu. Po le amio leanga. Po le pa ia, po le pangatia. Po le lelei, po le leanga. Atu ina mai e le li le tua le tangata. Ia te tau ona ia whai mo ia lava. Tu sa ma mea na o whai tau ina. Napa uifo mai le langi se angelu o le mea lea. Na vea I o ia se ti apolo. Ilo na sa ili o le mea ua le anga I luma o le atua. Ma ona ua pa uifo o ia mai le langi. Ma ua pangatia e whaavavau. O lea ua sa ili e fo I e ia. Le pangatia o tangata uma. O le mea lea na whai atu ai oia ia ewa. Ai le fuole la au whasaina, ma e te le oti. Ai o le avea o e pei o le atua. E loha le lei ma le leanga. Ma ina ua umona ai o a tamu ma ewa I le fuole la au whasaina. Sa turi ese I la ua I whaful whatoanga o e tena. E ngalue ina le ele. Ma ua la whanau ina ni whanau. Tau te ala tau ma fuanga nei mea. Ana le so tulafono atamu. E le pa u o ia. Ma tu maupe o ia I le whatoanga o e tena. Ma se manu ua le maua I la ua ni whanau. Ma le mea lea se manu tu maupea I la ua. I le tu langa o le sala. E au noa ma se oli. Ona sala ua le loa se pangatia. La te le whaia se mele lei. Ona sala ua le loa le angasala. Napa ua atamu. Ina iai tangata. Ma ua iai tangata. Ina ia lato maua le oli. Ai a fio mai le mesia I lato toanga o taimi. Ina ia mawhai ona ia tongi ona ina whananga tangata mai le pa u. O le mea lea ua sa oloto tangata tusa ma la le tino. Ma wala tusa oloto e whiriwhiri sa olotonga ma le o le whavau. E ala I le puluvanga sili o tangata uma. Pe whiriwhiri le whatangata o taua ina ma le oti. E tusa ma le whatangata o taua ina ma le mana o le ti apolo. O watali ie. O te manao I o tau te patau lai le puluvanga sili. Ma whamaoni ana fionga. Ma whiriwhiri le ola e whavavau. E tusa ma le finangalo o lona nganga pa ia. Iosefa. O tau talahati ate oe Iosefa la ui. Oe o le fua o usurunga titi. Ma o au.
O se e tupunga mai ia Iosefa, o lena ave whapolonga i aikupito. Le sa whamatala ina miti wharau. Ioi. Ma ue tau ave ina lona ingoa. Sa whai mai moni lava Iosefa. Ua wha pe ona whetalai mai o le li a tiao. O le au whaatu mai se tangata wa ai whiriwhiria mai le fua o surunga titi. Ma o le a sili o ia. E pei o Mose. Au te fua i atu i te ia le mana. Au mai ai la upo. I le whanau au surunga titi. Masawa valo Iosefa whapea. O lona ingoa, o le awha ingoa i a te au. Ma o le awha ingoa i le ingoa o lona tama. Ma e ala i le mana le ali, o le au mai ai au tangata i le o la tanga. La mana, le muelu, au te mana au tau tala atu i a aurua whanau. O watali'i, ma o awhawhine. E le mawhai on o arui fo i lo tunga mau. Panga na ai ua utu atu sa whamnianga. Au te loa a whai tau te ola i le ala i te tau ona utau wolai. O le a tau leo ese ai lava. O le mea lea ona o lau whamnianga. O le alea tu ina ai o tau ele li i le atua i au tau whano. O le mea lea. O le alofa i o ia ia te utou. Ma o tau whanau e whawawau. O le ale whao matiaina atua oi. I le i unga. O le amanuia au whanau.